Ech begréissen iech dann zum zwieleften a leschte Part vun Amiibo Festival op mengem Youtube Channel. Mir kucken eis direkt hei d'Präisser un. Ganz schlecht Noriichten, den Sinkflug, oh dat ass wierklech holy shit. Bittere Pille, Doppelwürfeltag, mir waarde bëssen of, et kéint jo nach eppes Guddes rëmkommen. Mir maachen dës Kéier wierklech och alles duerch. Dir gesitt nix, och net e Pad mat 3 mat 3 Deeg just. Dir gesitt dann elo dëse Méinden alles bäineen, de ganze Schluss August, de ganze Schluss vun engem Let's Play. Jo, de Showdown hei. Gutt, d'Kaarten huet de Resetti hei, nach d'Féierung. Nee, mir verkafen d'Rue Bléiwer net. Mir waarde e bëssen of, mir pokere wierklech bis déi lescht Minutt. Ech mengen, et gi mol keng Präisser iwwer 100, ma et geet anscheinend nach wierklech Glückspunkte sichen. Ja, mir kucken hei eng Kéier. Nee, mir gi erof, well do ënne waren och nach wichteg, wichteg Glückspunkte. E klengen Neonsall, ma deen s de mol net méi hei gesäis. An du verkeefs deng Rüben och net. Mir pokere wierklech mat de Rübe bis op déi lescht Minutt. Déi Wohltäterkaart. Voilà. Setze mer se an. Elo oder net. Jetzt oder nie. An zack. All negativ Felder si positiv ginn. Et gëtt eng Siwentche fir heen. An domat ass heen den éischten, deen mol och de Stempel komplett huet. Eng schéi Glace Sorbet Citron géif ech mol soen. Du has alle Stempel gesammelt. Glücksbonus dee sech lount, plus 30, bam, an domat ass heen mol eng gewëssen Zäit op der éischter Plaz. Mee dat wäert net méi laang daueren. Jo, déi Goldbeem hei gesitt der. Ei, déi, dee Goldbam huet sech och gelount, e gudden Zuch vum Captain. Dëse Part maachen ech wierklech och keng Theme méi. Ech hu mech d'lescht Kéier bësse mam, mam der Konklusioun vum Spill hei behalen. Ech hoffen einfach, et huet iech och gefall déi ganzen Zäit. Ech bleiwe lo bei der Finale bësse méi och drun un der ganzer Saach. An et gëtt e Pasch fir heen hei, an da gëtt plus zwee, plus 4. Gëtt wierklech elo spannend an och fir heen nach eng Kéier 30 Glückspunkte. Mir ginn hei an Zommen era vu Glückspunkten déi net méi zielbar sinn. Hei herno kommen d'Suen nach all derbäi. An d'Felder sinn alleguer positiv dank dem Captain. An hei, dat ass e schéint Bildchen, dat do hunn der awer och net gesinn. Plattencover vum KK Slider waren se dobäi an dat huet sech och fir si gelount. An do gesi mer d'klengt Dingche vu mir, déi ech, déi bei mir och wunnt. 23. August. Rübenpreisser si schwanken. Voilà, mir hunn, et huet sech gelount ze waarde scho mol. Instabil, hoch und niedrig. Ooh, dat do huet sech gelount. A lo hoffe mer mol fir verschidde Charakteren, dat se et weise kënnen. Resetti, do it, just do it! Ach du, du gees awer och nach deng Glückspunkte sichen. Bedenkt, heen ass vläit, heen huet, heen kritt wahrscheinlech net hi fir ganz erofzekommen. Gëtt enk. Mee heen ass awer nach ëmmer gutt dobäi bei der Saach. Ah, an hei gëtt e Sänger fonnt, King KK. Ja, fir 30 Sternis verkafen, wat dat Spill mech iwwerhaapt dat freet. Viru geet hei mam Rosina. Dëse Part gesitt der leider och keen keen Material méi, géif ech soen, well et gëtt wahrscheinlech mat der Zäit vill ze laang. Och fir hatt keng Chance hei mat de Rübepräisser. An do war Suen dran an engem Bréif vun der Vergaangenheet. Wisou net? Du verkeefs och net. De Captain. deen alles zum Positive gemaach huet, gëtt dofir seng gëtt dofir belount. Nee, e gëtt och mat de Rubelpräis net belount. An do ass d'Rennen 99, hätten se do eng 40 gekrut. Poolparty hei, eng WoW Poolparty hei beim Captain. Dat Spill ëmmer freet. Et kéint jo kleng Kanner sinn, déi dat géife souguer nach maachen, fir de Präis rëm ze erkafen. Eng Eentchen an ech mengen. Schlepp und Schlepp. Du bass e clevere Jong, du verkeefs se elo alleguer, well s de Chance has an op dat richtegt Feld komm bass. Jop, mir verkafen se. Mir gi mam Nepp und Schlepp na d'lescht Kéier se scho bal an d'Box gemaach. Mam 24. August gi mer fäerdeg. Grousse Showdown hei, wéi gesot, de Resetti. Ech si vu mir perséinlech och zefridden, wëll ech et gepackt hunn, dat hei duerchzezéien. Ech gi bei rtl och do an e klengt Thema an, well hien sammelt hei Fësch anscheinend och, de Resetti. Et si Leit einfach bei rtl, déi mengen och Let's Playe wär esou easy, wëll se et alt beim Eric bëssen eng Kéier ofgekuckt hunn. Dat ass et guer net, et ass eng Merde fir dat hei alles ze handelen. Kritt eng Säckche fir hatt, fir wierklech dat ëmmer opzehuelen. Du, ech sinn, dir kënnt jo rechnen, ech hunn 8 Parts eng hallef Stonn jeeweils gemaach. A fir hatt gëtt et och elo hei de grousse Präis. Et ass net sou einfach wéi et ausgesäit, och wann ech hei mech hisetzen an d'Schall eriwwer ronderëm iwwer d'Spill. An och si, ech mengen si knuppele elo wieder nee, ne? Hatt schéisst se of, hatt gi fir si. Eng kleng Mafiosi hei gëtt gemaach an si verkafen och lo eriwwer, géif ech soen. Ja. All, alleguer gi verkaaft an dofir nämmlechte Präisser wann et klappt. De Captain weist nach eng Kéier wat e kann, wat en net kann. An de Captain weist et, mee et ass just schued dat hie keng, net vill Rüben huet, 399 Rüben, Jong wat hues de fir e Präis do krut. Dee gëtt wierklech elo eng Kéier alles, deen ass scho bal dout geschwat gi lo lescht Kéier. An dat Spill freet ob ech déi géif verkafen oder net. Dat ass eng Sauerei. Et gi vill Sue fir heen an heen ass elo och gutt dobäi, en huet souguer Näpp und Schläpp carrément iwwerholl, äiskal eisen Captain hei. Ass hien e grousse Gewënner herno? Mir gesinn et a puer Deeg. Ah, Näpp und Schläpp, der huet e klenge Feeler gemaach. Der hätt d'Heizree solle verkafen. Mee se hat d'lescht Kéier sech schonn d'Box gemaach, duerfir si se elo eréischt verkaf ginn. De 25 August, mir kréie Besuch vum Rainer. Gëtt nach eng Kéier mat de Kaarten interessant, wat mer do kënne maachen. Voilà. Dee kënnt jo wierklech den Rainer Part. Hee muss scho bal eng Säckche kréien. Ah, kritt just eng zweetchen. Eng eent wär och net schlecht gewiescht. 3, uh, gutt, gutt, gutt. Du gëss deng Rüben och elo all lass. An hei DJ KK huet e klenge Shop gemaach. Aitsch, do hu mer gutt akaf. Mee et kann nëmme gehal sinn fir de do Rübepräis. 367. Ech hu gedreemt ëmmer wat dat sou eppes an Animal Crossing New Leaf kréien. Dat war ëmmer eng Saach vun der Méiglechkeet. A wann en ech se krut, wat ech meng scho verkafen hunn, ech eng Ronn kënne kräischen. Geet virun hei mam Ursina. Sinn d'Rüben also all verkaf. Et ass roueg fir des Woch dann. Ja, Sternenbeobachtung hei. De Captain weist wat e kann. Et deet mer leed dat ech keng Themen méi hunn, mee et ass hei de grousse Showdown, do konzentréiert een sech mol awer eng Kéier op d'Spill. Et geet ëm den Titel vum DKLP Amiibo, Animal Crossing Amiibo Nummer 1. Mir hate jo schéi Finals virdru schonn an deene Parts. Geet ëm alles oder näischt, geet ëm de groussen Titel. Ween ass de beschten Animal Crossing Amiibo? Präis dovunner gëtt geéiert wahrscheinlech vun iech. An ech notze lo de Moment, wann d'Leit iwwerhaapt mol nokucken, ech kann net verroden, wann d'Leit nokucken, ech wäert nach eng Kéier ënnert den Abonnenten een Amiibo verspillen an dat wäert wahrscheinlech och de Gewënner Amiibo da sinn. Dat heescht, dat leeft an de Kommentarer of. Schreift mer of, ech hätt gär de Plastik mam Hashtag. Respektiv schreift einfach iwwerhaapt an d'Kommentarer an der huet der d'Chance en Amiibo ze gewannen. Wann ech, wann de kënnegen ass, respektiv dir sot ech hunn een Amiibo schonn, ech hätt gär deen Amiibo vum Amiibo Festival, Kee Problem, dir kritt e vu mir dann bezuelt. Dat ass einfach eng Wiedergutmachung, datt ech duerch dee Projet hei 12 Parts duerchgequält hunn mat mer. Mir huelen hei d'Schuldenerlass. Jo, Näm und Schlepp, déi ginn eng Kéier Risikoen hei an. D'Kaart war e bëssen duerch d'Päif gaang, mee egal, mir hunn se eng Kéier geholl. Wéi gesot, schreift an d'Kommentarer Plastik, ech hätt gär deen Amiibo, dir kritt e vu mir. Klenge Bonus, zielt et wann ech geet awer och net ze vill ronderëm, jo d'Repreise ginn erop, mee dat ass hinnen egal. Ech wäert just een, zwee Leit sinn, déi wahrscheinlech dat hei gekuckt hunn, wann iwwerhaapt. Dowéinst, dir kritt e Plastik vu mer geschenkt. An d'Kommentarer schreiwen, da si mer dobäi. An ee rëselt Kapp, wéi kanns du erëm nëmmen e Plastik verkafen? Da wäert hee jo net hei mouken an dowéinst net méi anstänneg viruspillen. Dach, e mécht virun, e kritt eng gutt Section an e kënnt gutt erof. Wéi gesot, den en ganze Part Projet am Jugo Festival hält hei op. Fir d'Spill awer eng Kéier ze pushen, verschenken ech dann u jiddwereen deen hei kuckt. Ech géif awer soe maximal 5 Leit, wëll et soss och ze vill gëtt. Mee ech brauch do net ze fäerten, et sinn net vill Leit déi dat hei kucken. Mee wann awer elo een ufänkt dat do virun ze erzielen, hei du muss onbedéngt dee leschte Part kucken. Do gëtt et den Amiibo ze gewannen. Ech weess och Kanner ween d'Parts gekuckt huet, ween Kommentare geschriww huet déi Parts virdrun, also do braucht der mech net ze veräppelen. Dat heescht wierklech och déi Leit, wann der et wëllt am spéideren eng Kéier packen, da musst der och iech eng Kéier duerch all Part duerchquälen. Fir en Amiibo vun 10 bis 15 Euro Valeur géif et sech awer lounen fir eng Kéier 12 Parts do ze kucken. An hei de Captain séngt. Läit wierklech och gutt hei. An eng Kéier Nepp und Schlepp. Gëtt eng zweetche fir heen. Wéi gesot, dat ass dann e groussen Announcement hei beim Showdown. Mäi klengen Channel soll jo och eppes gutt sinn. An och eng Konditioun, e muss awer a Lëtzebuerg iergendwéi wunne respektiv ganz gutt fein mat mer schwätzen, wann am Ausland wunnt. An och d'Ufroe sollen. Soll ech schon op Lëtzebuerg sinn? Oh nee, Umkehrtakt, dat ass guer net gutt fir de Resetti. Dat ass wierklech net gutt. Well do muss heen hoffen, dat en net vill würfelt, well soss... Zweetchen, okay, Chance, well soss kënnt en méi erof vläit nach fir déi aner Deeg, fir nach wichteg, wichteg, wichteg Punkte sichen. An heen, hee wollt de Büro opraumen, mee en huet den Dréck wëll. Ah, Resetti, ja, dat ass wierklech e Bild, net schlecht Nintendo. Resetti ass éierlech gesot mäi klengen Favorit gewiescht. Ech weess och net ob en et packt, awer net dass mer och, dass et net dat eng Welt fir mech do ënnergeet. Si ginn no hannen, ja. Kaiserschnapper, ja. Grousse Shoutout hei, mir ginn eng Kéier all no hannen. De Gabden, weis was du ganz. Gutt dat deen net de ganz Zäit gesongen huet als Amiibo. Déi Musek gefält mer och. An hei gëtt 3DS zesumme gespillt. Videospilltag, jo dat ass och eppes um Gaming Café wat ech muss vermëssen, dat d'Leit méi mateneen 3DS spillen. Mee vläit kënnt dat jo och nach enges Daags. An hei eng Fënnefchen, dat geet wäit wäit no hannen. Näpp und Schlepp has du schonn däin? Jo du has och alles. Dat heescht et ass wierklech just nach de Retti Resetti deen op 30 Gléckspunkten hofft. Déi wichteg kënne gi fir en. Jo si hu geschafft. Mam Otto hunn se eng Ronn geschafft. Eng Woch viru kommt. Mir ginn eng Kéier Gas. Lo kommt d'Freedefeier erëm. An d'Rüben. Just nach 3 Deeg. D'Tina Sternis. Wësst der wat, mir, mir klappen se all eraus, lo oder ni, 3 Deeg. De kompletten Troll hei an Amiibo Festival, en ass komplett an de Kapp geschoss, den, oh mäi Gott, dat do gëtt vill, gëtt vill, alles oder nix hei, ech, oh, ech kréien hei d'Krämp, kuckt iech dat un, 760 Rüben Bundles, dat gëtt elo gemaach, wa mer schonn kee Special méi dëse Part maachen, da ginn d'Rüben eng Kéier all verklappt. All in, mir bleiwen dobäi. Ech hat zwar gesot, mir géifen et net méi maachen déi lescht 3 Deeg, mee de Risk ass mer awer gutt, wann et meng eege Sue sinn, et fir ze maachen. Ah Gott, ech, ech weess net, héiert et? Waart, ech maachen emol méi bei de Mikro. Dir héiert et. En ass am gaange Rüben ze kafen, esou freet ee Rüben hautzedaags. Et klappt op den Dësch, et klappt op d'Gamepad, do gesitt der d'Zomm. En mécht sech hei Méi. Den DKLP. Gutt dat ech kee Krämpchen hei kréien. Soll een soen Amiibo Festival wär easy ze let's playen. Voilà. Mir hunn d'Rübe kaf. Schéint Geschäft an hatt keeft. Hatt huet vill Suen gemaach. Wierklech gutt Geschäft. An hei nach d'Feierwierk och nach eng Kéier. Grousse Showdown. Allerletzte Feuerwerk. An ech mengen, ja, da ginn doch puer méi vläit erëm oder och net. Grousse Showdown. De Resetti eng Véiertchen, dat ass gutt. Hie brauch nach vill. Dee geet erof. Och wann do eng eng Déngens, eng Rainer, e Rainerfeld wier. Oh, do huet sech och e gudde Fang gemaach. Hie muss déi 30 Glückspunkte siche ginn. 30 par rapport zu 20 ass awer méi wäert. An ech mengen, do verstitt der mech och, dat ech dee Choix gemaach hunn. An och fir hatt, hatt kritt déi grouss Méiglechkeet. Cousine. Fir 10, 100 Sternis gëtt et eng, jo. Ma kuck mol, wat s de kriss. Ja, Rainer seet Merci. A souwisou, ganz éierlech gesot, elo déi leschten 3 Deeg kënnt op de Rübepräis un. Lotterie D, leider just e Minipräis, zwee Glückspunkte, mee trotzdem. Besser wéi näischt. D'Rosina probéiert awer, an et ass och eng fir mech eng grouss Iwwerraschung gewiescht, datt iwwerhaapt an d'Finals komm ass hei an déi grouss Finall. De Captain ass drun. Wéi gesot, déi lescht 3 Deeg hu mer nach e puer Zenarioen. Éischtens de Resetti muss hoffen, dat en nach déi 30 Glückspunkte kritt. Hei huet de Cat elo ze hoffen, dat e vläit de richtege Glückskeks frësst. Net dat elo just de Resetti herno näischt giess huet an hee grad déi éischt zwou Wochen domadder Punkte gemaach huet, sech zréck kaf huet. Kuck mol wat s du kriss. C, jo dat gi 5 Glückspunkte, ëmmerhin. Du bass momentan nach mat de Glückspunkte vir, mee herno entscheeden och d'Suen an déi ginn ganz traditionell duerch d'Rübenpräisser dann awer, ontraditionell wollt ech soen, sorry fir mäi Let's Play, ontraditionell wéi gesot, duerch d'Rüben gehandelt ginn. Et gëtt eng Véiertche fir heen hei fir den Edmund Schlepp. Leider, ah dat do ass Pech. Ja, okay, da eppes Sue erëm gemaach. Voilà, drëttleschten Dag, 29 August. Stabil sinn se. Net fir Gewënn hoffen a mir maachen et einfach elo déi 3 Deeg. Ech weess net, soll ech pokeren? Ah, mir pokeren net. Wa mer op e gutt Feld kommen, wat 139, jo dat maache mer da elo hei zum Beispill mat him. Alle muss ich. Alle muss ich ganz Zeit klicken. Voilà, et gi vill Sue fir heen, mee méi verkeeft se direkt. Wann se iwwer 120 dorëmmer sinn an deem Beräich, an deem Beräich leien, verkafen ech se. 196, dat ass och gutt fir hatt. Just blöd, dat et net vill huet. Voilà, kritt awer och erëm Sue bäi. Dat ass elo wichteg, all Dausender Schäinchen, deen ass wichteg. Elo zum Schluss, well e gëtt jo ëmmer nach e Gléckspunkt. Voilà, hatt hänkt bëssen, hatt lappt hannendrun. De Captain kritt eng zweetchen an jo, hie verkeeft se och dann direkt, géif ech soen. Et ass egal wou geet, e geet se hei, geet nach Gléckspunkt an engem sichen. Voilà, du hues gëschter esou vill Rübe kaf. Jo, kritt ech awer mat kompenséiert dat ganzt e bëssen. Mir verkafen se och hei dann. Si mer fair. Den App und schleppen eng Kéier. Wéi gesot, dëse Part just hei déi grouss Finall. An heen verkeeft net, hee pokert den App und Schlepp mat 82. An hei eng negativ Musiknoutche krut. Nee, mer verkafen net. Den 30. Zweetleschten Dag. An d'Smeralda kënnt och nach eng Kéier, wat awer absolut kee Sënn méi ergëtt. Wat absolut kee Sënn méi ergëtt, wat hatt elo nach den zweetleschten Dag eener kënnt, huet awer och Nintendo eng kleng fir ons. Mir musse kucken, dat mer mam Resetti nach erofkommen. Mat enger Fënnefchen ass dat e gutt. E gudden, allez packt et fir déi 30 Gléckspunkte ze sammeln, déi si ganz ganz wichteg. Elo huet hien de leschten deen ee Stempel krut huet, dat heescht all Amiibo huet hikrutt déi Glückspunkte ze kréien. 30, 20, 10 a 5 war et an domadder ass och fir hien erëm eng gutt eng gutt Ausgangssituatioun. An hei Sommermarkt gesäit schéin aus, jo ginn och eng Kéier puer Money. D'Rosina nach eng Kéier. Kucke mer wat kritt. Et kritt eng Dräitschen an geet domadder d'Smeralda aus de Féiss mengen ech. Jap, mee et kritt awer leider eng negativ. Elo muss een oppassen, hei Summermaart, do virdrun de Resetti nach gedealt huet, do gëtt hatt d'Suen aus. Sou schnell geet dat. De Captain eng Kéier. Eng Eentchen a kënnt domadder och net op een Smeralda-Feld. Wéi gesot, ech versti grad einfach net, wat d'Smeralda hei nach ze sichen huet. Ah, eng Museksnoutche verluer. Déi kann herno wichteg sinn. Ech si gespaant, wéi knapp gëtt et. Mee mir sinn emol gespaant mat Evan Schlepp, wat se elo maachen aus hirem Pokeren. Mir kucken hei 159, 247, mir ginn erop. Voilà, mir ginn awer eng kleng Käsche sichen. Mir bleiwen dobäi, mir huelen déi goldene Mitte. Ja, okay, aber da, da, ech hu Kappwéi, ech gi gär schlofen. G, YOLO Swag, Nigger, Bam! Wat gi mer hei? Maache mer och nach e bësse Bandana-méisseg hei eran an de Part. Goldene Mitte, mir kréien eng Kärtchen, déi ass. Na, schlecht fir heen. Hätt e léiwer en anert Feld krut. Schlecht fir si zwee, besser gesot. Nach fir een Dag. Kucke mer elo, dat wär elo en Troll, wa jiddwereen nach eng zweetche giff. Ja bitte, déi verkafe mer elo alleguer. Voilà. Do hunn si zwar och sou vill leie gelooss ënnerwee. Iwwerrascht mech e bëssen. De leschten Dag, 31. August, grousse Showdown elo hei. An heen, uh, elo kënnt den Helios nach eng Kéier zu Schluss. Zu gudder Lescht kënnt dat Bescht. Maja, den Helios fällt. Gëtt och nach eng Kéier erausgehäit. Déi sinn awer och extrem seelen hei, mierken ech. Oh, si sinn extrem seelen, kuckt iech dat un. Ech hunn nix gesot. Awer jep, leschten Zuch hei fir eise Kolleg. An e geet eng Kéier dem Näpp und Schlepp eng op den Deckel. Dat ass e gudden Zuch gewiescht. An e kritt eng Kéier en Heliosfeld. Dir wësst jo, wat beim Helios geschitt. Mir sinn alleguer dobäi bei der Party. Kuckt emol, ween do kënnt. D'Brettspill maacht Dir hei, jo? Huet Dir se nach all? Spillt Dir esou e Spill? An d'Roulette, wat entscheet? Dat ass net gutt gewiescht. Reset Devil hues dem Captain nach eng kleng Kaddo gemaach. Voilà, kritt awer just Suen, dat heescht 3 Glückspunkte huet den Captain do beschert. Jo, dat e vill Glückspunkte gesammelt huet, dat hat ech och kënne gesinn. Zweetchen och fir hatt eng Kéier, dat heescht elo nach en Helios Roulette zu gudder Schluss. An dat do ass wierklech net méiglech, gell? Elo kritt jiddwereen eng Zweetchen hei an dat ass net gutt fir Näpp und Schlepp. Ech hunn virdu bal predict gehat, elo hu schonn zwee vun 3 méigleche potenzielle Kandidaten eng Zweetche krut fir dem Näpp und Schlepp déi an d'Gesiicht ze geheien. Ah, kritt awer hei wéinst eppes Wiedergutmachung. Awer schlepp, du sidd wierklech vill gelaf. Voilà, de kritt awer e bësse Sue erëm zréck, dat heescht Glückspunkte e bësse gutt gemaach. Huet sech dat kompenséiert. A lo hei nach den zweetleschte Kandidat, de Captain. Eng Dräitchen, kucke mer mol, wou kënnt heen? Och op en Heliosfeld. Et war keng Zweeër méi, dat ass gutt fir Näpp und Schlepp. Mir ginn einfach net dem Helios hei lass. Ass awer och witzeg lo grad zum Schluss vum, vum Projet. An hei kritt jiddweree meng ech eppes, ne? Ja, ech mengen et ass sou, Captain. Jeder bekommt einen Preis. Oh, Captain ass erëm spendabele Mann, huet jo lescht Kéier schonn jiddwerengem do gutt gehollef. Dann hätten et jo bal verdéngt fir ze gewannen. Esou, leschten Zuch hei vum Näpp und Schlepp. Kënne si lo nach e Combo hei erausbréngen? Combo Breaker. Mir ginn hei erop an och nach eng Kéier en Helios. Dat heescht 4 mol Helios gehat. Ja, wéi lieb vun eich, datt der mech erëm eng Kéier besiche kommt. Da gëtt en waarmt Häerz 4 mol konnten. Si hätt déi ganz Zäit kënnen do stoe bleiwen. Mir kucken, wat hien eng Kéier mécht. Ah, et gëtt wierklech bal alles gläich gemaach. De Resetti kritt elo nach eppes. Rosetti, Gléckwonsch, wat huet hie gemaach? Ah, hie kritt einfach 5 Gléckspunkter. Dat kéint bal d'Féierung fir hien och sinn. Voilà, Schlusspaff, grousse Showdown hei. Merci, dat mer dat mer sou Zäit geholl hunn. D'Endergebnis vun engem Let's Play gesitt der elo. Sternis ginn nach ëmgewandelt. Oh, dat gi vill. An de Captain gewënnt. Mir kucken eis Statistiken eng Kéier un. Gléckwunsch dann un de Captain. Déi éischt Plaz mat 361 Glückspunkte huet en awer grousse Virsprung elo gehat. Op der zweeter Plaz dann den Resetti, dat ass awer de Sieger der Herzen, mee de Captain huet och verdéngt gewonn menger Meenung no, well hien huet jiddwerengem positiv Saachen erausbruecht. Leib und Schlepp op enger gudder drëtter Plaz an op der véierter Plaz hu mer d'Rosina mat 212 Glückspunkte, wat e bësse sech schwéier gedo huet. Mir gesinn hei d'Statistiken nach. Mat de meeschte Rüben huet am Fong och de Resetti gemaach, mee Dat war herno egal. Den Déngens ass méi gelaf. De Captain. Du muss denken, de Captain war deen, dee beim dee beim äh, Insektenturnéier deen, deen am mannsten hat. Voilà, dat war et dann. Ech schécke se lo hei nach heem. Déi lescht Kéier eng Éierronn mat der CFL. 363, dat gëtt och nach e Level Up. Voilà, vill fir heen. Glückspunkte si gespäichert ginn. Ech soen iech wierklech vill, villmools Merci, datt der bis zum Schluss hei dobäi waart. Wierklech top vun iech. Vergiesst net, wat ech virdu gesot hunn. Ech soen et elo net méi zum Schluss. De Resetti nach eng Kéier. De Captain ass also de beschten Amiibo, dee mer hunn. Och en Level Up fir si, komescherweis, wann en eng Stonn laang spillt, da gëtt e Level Up, ne? Den, déi zwee hei kréien och höchstwahrscheinlech Level Up. Äh, kréien se. Dat ass awer och eng Onméiglechkeet fir déi hei opzelevelen. Voilà. Och wann du Véierte gi bass, Rosina, trotzdem really good job. Du waars am Fong, hat ech net ëmmer geduecht, dass du bis an den Finall kënns. Kriss och hei Level Up. Good job, Rosina. Wéi gesot, villmools Merci fir d'Kucken. Et huet mech gefreet, dat awer een, zwee Leit hei zu ab und zu hei matgekuckt hunn. Ech loosse si hei nach emol Zuch fueren an dann géif ech soen, dat war et. Leider ginn et hei keng Credits an dem Spill, soss géif ech déi nach lafe loossen. Nujee, allez. Animal Crossing Parts hätten och elo soss keng kommen in nächster Zäit, ass genuch aner Sënn kommen. Wéi gesot, Merci fir d'Kucken. Bis eng aner Kéier bei engem anere Projet. Allez, Äddi.